pero no joda, pero aquí estoy trabajando, ¿vale? Queremos estar en la casa rápido, no hoy. Yo me quedé en el Sena y allá tuve que mojarme la fiesta acá. Ya está, ahí empezó este culo trancón aquí. Ahora ahí vamos a mojar. Para que vean y no pase. Mira, ¿Por qué? Porque le botaron la luz a los de acá por ahí. no te fuerte que está todo cambiado. Por el puente. No lo veo.